Nyob zoo ib tsoom niam tsoom txiv thiab tsoom phooj ywg, tsoom kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus. Zoo siab ntau rov qab tau los ntsib nej dua ib zaug ntxiv nyob rau saum huab saum cua no. Txuas ntxiv mus ntawm no kuv muaj ib zaj khawv koob uas yog khawv koob uas lawv tias pob txha ntses daig caj pas yuav ua li cas kom nws pob txha ntses poob no na yom. Zaj khawv koob ntawm no yog ib zaj khawv koob uas leej heev. Yog ib tug niam tais nyob rau lub zos Haj Nyaus, lub zos Haj Nyaus na, moos Luam Nab Thas, khueem Luam Nab Thas. Tus niam tais ntawd muaj lub npe hu ua niam tais Yiv no, niam tais Yiv, yog xeem Vaj. Ib tsoom phooj ywg sawv daws, tus niam tais ntawm no, nws tau qhia zaj khawv koob ntawm no rau kuv, thiab nws hais tias kom kuv coj los qhia rau peb txhua leej txhua tus kom peb paub, es peb thiaj li tau siv nws zaj khawv koob no xwb thoj ntawm nws txuas mus ntxiv. Yog li ntawd hnub no kuv kuj zoo siab ntau kuv muab coj los nthuav tawm rau nej txhua leej txhua tus, kom nej paub hais tias tus niam tais Yiv zaj khawv koob uas pob txha ntses daig caj pas no zoo thiab leej heev li. Yog hais tias thaum koj kawm tau lawm, koj nco ntsoov hais tias yog koj ua rau lwm tus los yog mus kho lwm tus, tsis pub koj yuav nyiaj na. Yog hais tias lawv muab li cas los koj tsuas yuav li ntawd xwb, tab sis yuav kom koj hais nqe mas tsis pub koj hais nqe ib qho kiag li na. Zaj khawv koob no yog ib zaj khawv koob dawb huv pab tib neeg xwb, tsis yog muab qhia rau koj es koj coj mus ua chaw nrhiav nyiaj na. Zaj khawv koob no yuav tsum yog ib zaj khawv koob uas dawb huv thiab khawv koob zoo, koj pab tib neeg pab raws li txoj kev dawb huv. Lawv muab nyiaj los koj mam yuav, lawv tsis muab los koj tsis txhob yuav na. Ib tsoom phooj ywg sawv daws, zaj khawv koob ntawm no nws kuj tsis ntev. Zaj khawv koob ntawm no nws kuj muaj li pab mas li ntawm 10 tawm lo xws li no xwb. Tshij theev kawv, thav theev kawv, sam thoob thaj, suam thoob tim. Tshij theev kawv, thav theev kawv, sam thoob thaj, suam thoob tim. Zaj khawv koob ntawm no nws tsuas muaj npaum li no xwb. Yog hais tias lub sij hawm koj yuav kawm zaj khawv koob ntawm no, kuv xav thov kom koj ua li no na. Ib, koj tais ib tug thias los yog ib tug xyab, koj coj los rau ntawm koj hauv ntej ces koj xav maj kawm zaj khawv koob no kom tau na. Kawm zaj khawv koob no kom tau raws li koj lub siab xav, thiab koj yuav tsum hais dua thiab uas koj tsis saib ntawv tau lawm. Tom qab hais tias koj kawm zaj khawv koob no tau tag lawm, vib thi hais tias koj yuav mus ua rau tib neeg kom uas kho tau lawm na yom, los yog ua kom pob txha ntses poob. Vib thi ua ces ua li no na. Yog hais tias tus tib neeg twg noj mov noj nqaij ntses pob txha ntses, txawm yog pob txha ntses pob txha dab tsi los kav liam, yog tias kom los nim khuam caj pas, chob caj pas khuam caj pas lawm es nqos ub no mus mob mob na yom, ces yeej thwm tias yog ib qho nyuaj tshaj plaws uas peb yog peb tsis paub khawv koob no yom. Hu ua pob txha ntses dag caj pas no mas peb txhua coob peb yeej kheev ntsib lawm, ntawm kuv tus kheej kiag los kuv yeej kheev ntsib lawm kuv thiaj li kawm zaj khawv koob no na. Ces vib thi koj ua ces ua no na. Koj hliv ib khob dej los yog koj muab ib qho mov los rau ntawm tes, txawm yog mov nplaum mov txua los kav liam, txhob muab qhov no ntau thiab. Muab ib qho mov kom txaus noj li ib khaw yom, txaus noj ib khaw los yog ib khob dej li no xwb. Ces vib thi koj ua ces koj ua ib lwm tag nrho rau ces koj tshuab peb lwm rau, ib lwm tag nrho koj tshuab peb lwm los yog peb pas na yom rau. Ces koj ua li no peb lwm tshuab cuaj pas rau xwb ces thwm hais tias koj muab, yog tias yog mov no ces koj muab ib qho rau nws noj, ces koj muab ib qho so yom, so nws pob txha ntses, nws caj pas ne koj muab so sab nraud xwb ne, koj tias o so pob txha ntses kom poob mus, so pob txha ntses kom poob kom tawm mus, hais li no na yom. Ces koj muab so ntawd koj muab pov tseg. Ho yog tias dej no ces, yog tias khob dej no ces koj muab rau nws haus ib qho ces koj muab ib qho los npuaj npuaj nws caj pas na yom, muab npuaj nws caj pas ces koj muab tes so so nws caj pas, plhws plhws caj pas tias o, ua so pob txha ntses tawm mus, so pob txha ntses kom poob mus, tsis txhob nyob tsis txhob daig ntawm no. Koj ua li no ib pliag xwb ces thwm hais tias qhov pob txha ntses ntawd nws yeej poob li na yom, nws yeej poob li, nws yeej tsis daig caj pas li lawm. Ces yog ib qho uas yooj yim thiab peb yeej ua ua los lawm yeej tau phom tiag tiag. Yog hais tias koj siv kuv zaj khawv koob no mas nws yeej leej xwb xwb li yom, vim rau qhov tias peb coob coob leej uas peb kheev siv rau tib neeg, hais tias mus kho tib neeg los cov neeg lawv noj nqaij ntses dab caj pas txhua ntau yog cov me nyuam yaus los yog cov neeg uas laus tej zaum lawv kuj kheev ntsib. Tab sis txhua coob yog cov me nyuam yaus cov nrab na yom, cov me nyuam yaus muaj li 18 xyoo cov no mas lawv pheej nyiam nyiam noj nqaij ntses tsis tshua ceev faj ces nws pheej nyiam nyiam muaj teeb meem rau qhov tias pob txha ntses mus dab caj pas na yom, ces peb yeej ntsib tas li. Tab sis yog qhov koj pab tau ces yog zaj khawv koob no na, zaj khawv koob no ces pab tau zoo tshaj plaws na. Tom qab koj kawm tau lawm kuv thov kom koj coj mus siv yam li dawb huv ne, siv kom zoo, siv kom tau raws li koj lub siab xav tau. Kuv ntseeg tau hais tias yog koj siv zaj khawv koob no lawm nws yeej yuav tsum zoo rau koj xwb xwb li na. Ua tsaug ntau rau nej ib tsoom phooj ywg thiab tsoom niam tsoom txiv uas nej tseem pab los saib kuv qhov clip video ntawm no, thiab thov nej sawv daws pab nias tiv tam los yog nias xes nias ka dej rau kuv na. Tom qab hais tias kuv tso zaj tshiab los yog tso qhov clip video tshiab no los koj thiaj yuav pom ua ntej na. Ua tsaug ntau rau nej txhua leej txhua tus uas nej pab txhawb nqa kuv, thiab thov kom nej sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Ua tsaug ntau rau nej sawv daws.